bigaten naya tuyayat kuken ka umakit kita ka bababain tuirik na agkal kalingetan tuiru pagkaginggat dapan nuwag sarita ta matiritir tuy dila isunga sikat kuma iti magibaga iayat mo kanya awan problema ta di mo maiba day tamarikir lang gagayat ka kanya di ka nga agbabaintaan niya pa'y ipang tepelanta huwag padatirik na ta. Maawatam kuma nudik maibaga et anya nga runu katatawag dayta nagginawan ta kanyak tay baing dayta lang betket di pakalugyam kanya isunga sikat kuma iti magibaga iayat mo kanya awan problema ta di mo maiba day tabarik hirap na gagayat ka kanya di ka nga agbabaintaan niya pa'y ipang tepelanta huwag padatirik na ta isunga sikat kuma iti magibaga iayat mo kanya awan problema ta di mo maiba day tamarikir na gagayat ka kanya di ka nga agbabaintaan niya pa ipang tepelanta huwag padatirik na ta tanya pa'y ipang tepelanta huwag padatirik na ta.